Inatsisartut ukiuat aallartiinnaqaaq. Aalajangigassat arlallit utaqqipput, Inatsisartullumi sulinissaminnut piareersimapput. Naallu ikinnerussuteqartumik naalakkersuisooqatigeeqaraluartoq sulinissamut qilanaarput. Tassa isumaqarpunga tassani periarfissatsialassuusoq innuttaasut qinigaat atitunerusumik suleqatigiinnissaannik oqariartuuteqarsinnaagatta tassuunatigut aamma. Inatsisartut ukiuata aallartinnerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartut ataatsimiinnissaat tallimanngormat aallartittussaagaluartoq kinguartinneqarluni ullumi aallartiinnaqaaq. Uani takusinnaavarput Inatsisartunut Naalakkersuisunullu ilaasortat kalaallisut assuusersorsimallutik Hans Egedep illuaniit Annaasisitta oqaluffianut pisarneq malillugu ingerlaaqatigiittut. Naaliaqatigiittoqareermat Inatsisartut ataatsimiittarfianut ingerlaaqatigiittoqarpoq. Tassanilu Jens Gustav Livesen erinarsoreermat Inatsisartut ukiuat ammarneqarpoq. Naalakkersuisulli siulittaasuat toqqusaarlunini peqqutigalugu iggiingaqqagami ammaanermi oqalugiarsinnaanngimmat oqalugiaatissaa ineqarnermut naalakkersuisumit Simon Simonsenimit oqalugiaatigineqarpoq. Taannalu ima ilaatigut oqaaseqarpoq. Ataqqinartoq Inatsisartuni ilaasortat. Naalakkersuisup siulittaasuata Kim Kielsenip Inatsisartut 2018-imi ukiakkut ataatsimiinnerat ammarlugu oqalugiaataa maannakkut atuassavara. Ingerlaqqinnissamut piffissanngorpoq. Ingerlaqqinnissamut periarfissat aatsaat taama pitsaatigilerput. Ingerlariaqqinnissamut piffissanngorpoq. Inatsisartullumi sulinissaminnut qilanaarput. Inatsisartuni ilaasortat naalagiaqatigeereerlutik Inatsisartut ataatsimiittarfiannut ingerlaaqatigiinnerinni apersorpagut. Inatsisartunut ilaasortat akunneq iluitsungajak naalagiaqatigeereerlutik ataatsimiiffissaminnut ingerlaaqatigiilerput. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Sulinissanni maannakkut Inatsisartuni suna qilanaarinerpaaviuk? Tassa taakku inuiaqatigiinnut tunngasut. Amerlanerpaat immaqa taakkua. Suna illit qilanaarinerpaaviuk suliassanni? Soorunami suliassat tamarmik qilanaarnarput, kisianni aamma ukua mittarfissunnut tunngatillugit taama aalisarnermut inatsisissaq taavalu aamma aningaasanik inatsisissaq qilanaarnartorujorujussuupput taakkua suliarineqarnissaat. Naalakkersuisut ikinnerussuteqarlutik 13-inik ilaasortaatitaqarput. Inatsisartuni ilaasortap Atassummeersup sulinissaq pingaarnerpaatippaa. Suliassat pingaarnerpaapput nunatsinni ukiuni kingullikkuni pisarsimasut taakkua aamma ingerlateqqinnissaat pingaaruteqartorujorujussuupput. Taamaammat uani ikinnerussuteqarluta naalakkersuisooqatigiinni ingerlanitsinni pinngitsoornata sulilluarnissarput naatsorsuutigilluarparput. Siumumeersoq Jens Danielsen aamma sulinissaminut qilanaarpoq. Tassa assigiinngitsorpaaluit apuussat tamaasa suleqataammiumagaluarput kajoruna. Pissangahaguttaarlugu iakka aannartinnissaat. Ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisuutitaqartunut tapertaasunit Demokraatineersup Steen Lyngep suliassani qilanaarai. Qilanaarpunga sulinissatsinnut. Suna qilanaariviuk? Tassa Inatsisartut suliassagut. Tassa inuiaqatigiinni pitsanngorsaatinik aaqqiissutissanik siunnersuuteqarnikkut suliaqarnissaq. Ikinnerussuteqartunillu naalakkersuisuutitaqartoqarnera pissutigalugu suleriaaseq allanartoq misilinneqassammat sulinissaminnut qilanaarpoq. Tassa isumaqarpunga tassani periarfissatsialassuusoq innuttaasut qinigaat atitunerusumik suleqatigiinnissaannik oqariartuuteqarsinnaagatta tassuunatigut aamma. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerisa ammarnerani nutaamik siulittaasortaarput. Vivian Motzfeldtimi Inatsisartunut siulittaasunngorpoq. Vivian Motzfeldt amerlanerussuteqartut akuersimmata taamaalilluni Inatsisartuni siulittaasunngorpoq. Hans Enochsenilu qaammatini sisamani kingullerni siulittaasuusimasoq kingoraarlugu. Vivian Motzfeldt Inatsisartuni 2014-imi ilaasortanngorpoq. Upernaarlu qinersisoqareermat ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilageeqarnermut nunanullu allanut naalakkersuisunngorluni. Tamatuma siuliani tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami siulittaasuugaluarluni. Maannali tassa naalakkersuisutut tunuarpoq Inatsisartunilu siulittaasunngorluni. 46-nik ukiulik Inatsisartuni siulittaasutut sulinissaminut qilanaartoq ullumi naapipparput. Tassa assorujussuaq tulluuppunga aammalu attortissitigalugu issiavik ataqqinartigimmat aammalu suliaq inuiaqatigiinnut pingaarutilerujussuaq tassaniimmat assorujussuaq attortillingali tussunngunarilaarpara. Inatsisartut siulittaasuattut sulinissanni, sulininni suut pingaartinniarpigit? Tassa soorunami pingaartitarpassuit taassuma iluani pingaarnertut immaqa eqqaarusunnarpoq ullumikkut Inatsisartutut sulineq aamma immaqa ilaatigut avataaninngaanniit ajunngitsivinnarmik atugaqartinneqartutut nipeqartinneqartaraluartoq nunarsuup sinneranut pissutsinut malinnaatinneqarnissaa aamma nunatsinni iserartoorujussuarmik najugaqarpugut tassanilu aamma pingaartutut isigerusunnarput arnat aammalu arnat immaqa aamma mikisunik meeraallit taakku aamma inissaqartariaqarmata politikkip iluani suleqataanermi. Piffissami kingullermi ersarissorujussuarmut takujuminarpoq sulineq ilaatigut taakkununnga meerartalinnut ilaatigut naleqquppallaarneq ajortoq. Aammalu taakkuusartut allanut ujarlernissaminnut qaninnerusutut inissisimasartut. Tassa Hans Enoksen uani siulittaasuujunnartortarparput. Hans Enokseniminngaanniit suleriusissaq qanoq allaanerutigissava? Tassa uanga ileqqorisinngilara allat qanoq suleriaaseqarsimaneri immaqa qanoq iliorsimaneri Hans Enoksen ataqqisorujussuuara aammalu oqaatsit atorlugit tamanut katersuutitsiniartarnera assorujussuaq piginnaaneq taanna uangattaaq aamma pigerusuppara aammalu sulinermi pingaarnerpaatut una Inatsisartuni ilaasortat tamarmik partiilersorfiginagit assigiimmik sullinneqarnissaat taanna soorunami suliassaq pingaarnerpaatut taanna qitiusumik inissisimavoq. Naak Inatsisartuni siulittaasumik nutaamik ivertitsisoqaraluartoq Naalakkersuisunut ilaasortassat nutaat kikkuuneri suli avammut nalunaarutigineqanngilaq. Vivian Motzfeldt Inatsisartuni siulittaasunngornermigut Naalakkersuisuni ilaasortatut tunuareerpoq. Naalakkersuisunilu ilaasortassat allat avammut suli suaarutigineqannginneri Inuit Ataqatigiinniit utaqqikatanneqarpoq. Tassa pissusissamisut ingerlasarnera imaataraluarpoq Inatsisartut massakkut inissitsiternerminni ukianerani ataatsimiinnerup aallartinnerani. Naalakkersuisut nutaajusimappata aamma Naalakkersuisunut nutaanik ivertitsisoqartussaasaraluarpoq. Aammalu Inatsisartut ataatsimiititaliani inissitsiternerat ivertinneqarnerat tassani pisussaagaluarpoq. Taannalu pinngilaq aatsaat ulluni tulliuttuni Inatsisartut ataatsimiititaliaani agguataarisoqassooq, inissiisoqassooq. Taamaammat sulineq aammalu ulluni kingullerni suliassatta oqaluuserisassat tunuartinneqaqattaarlutik pisaqattaarneri ullumikkut oqaluuserisassaagaluatta ulluni allanut ilaatigut nalusatsinnik qaqugu pisussaaneranut inissinneqaqattaarnerit kipiluttunarpoq assut. Sulerusukkaluarluni innuttaasunut kiffartuuserusukkaluarluni taamatut kipiluttunartumik ingerlatsineq. Taanna suliniarnermut unittoortitseqqavoq. Tassa inuiaqatigiit aamma utaqqisarivaat naalakkersuisunngortitsinissaq kikkuunuku naalakkersuisunngorniartut. Sulilu saqqummiunneqarani. Taanna sulinissinnut qanoq sunniuteqarpa taava? Tassa suliniarnermut suna tamarmi kipusooqattaarnerani taanna ilaatigut toqqammavileeqataavoq. Inatsisartuni aamma inissitsiternissarput. Ataatsimiititaliat tassaammata pingaarnertut aamma sulianik ingerlatsinermi suliaqarfigisartakkagut Inatsisartuni. Taamaammat sulinissarput qilanaaqaarput sulerusoqaagut aamma massakkut piffissanngorpoq taakkua tamaviisa inissitsiternissaat. Sulineq innuttaasut pillugit aallartittariaqarmat kipiluttunartumik taamatut ingerlanerput neriuutigaarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit ulluni tullerni unissasoq. Naalakkersuisunut ilaasortat nutaat qaqugu uaniisagunaraluarpunga. Aap. Naalakkersuisunut ilaasortat nutaat qaqugu saqqummiunneqarnissaat paasiniarlugu Naalakkersuisut siulittaasoqarfianut Siumullu allattoqarfianut saaffiginnittaraluarpugut akissutisinatali. Taamaattoq Vivian Motzfeldtip naalakkersuisuujunnaarnerani akisussaaffigisimasai avillugit Aqqalu Jeremiassenimut Erik Jensenimullu akisussaaffigilersinneqartut Naalakkersuisut nittartagaani erserpoq. Nunanut allanut naalakkersuisutut akisussaaffigisimasaa Aqqalu Jeremiassenimut tunniunneqarpoq. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut ilageeqarnermullu naalakkersuisutut akisussaaffigisimasai Erik Jensenimit tiguneqarlutik. Aata uunga qiviassuunga. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaminni eqqartugassaaleqinavianngillat. Aalajangigassammi arlallit oqallisigineqarlutillu aalajangiiffigineqartussaapput. Atagu oqallisigineqartussat ilaat suuneri. Takusaqarfigilaariartigu. Siullertut taaneqarsinnaasoq tassaavoq mittarfiliassat pillugit aalajangiinissaq. Tassani Ilulissani Nuummilu 2200 meterisut Qaqortumilu 1500 meterisut takitigisumik mittarfiliortoqarnissaa aalajangiiffigineqassaaq. Tamannalu pillugu ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisooqatigiit tapertaasullu Demokraatit ippassaq atsioqatigiipput. Aappaattut taasinnaasarput oqallisaasimaqisorlu tassaavoq imigassaq pillugu inatsit. Imigassaq pillugu inatsimmi arlaqartut allanngortinneqarnissaannut oqaluuserisassanik Demokraatit siunnersuuteqarput. Assersuutigineqarsinnaasoq tassaavoq Inatsisartut inatsisaani paragraf 28 atorunnaarsinneqarnissaanut siunnersuuteqaqqullugit Naalakkersuisut peqquneqarnissaat. Taamaasilluni imigassaq nioqqutissanut allanut naleqqiullugu saagorsimajunnaartinneqarnissaa oqaluuserineqassalluni. Immikkoortut katillugit 69-it Inatsisartunut ilaasortanit Naalakkersuisunullu immikkoortut 40 oqaluuserisassanut ilanngunneqarput. Naalakkersuisunit ilanngunneqartunut ilaavoq eqqussuinermi akitsuutit pillugit Inatsisartut inatsisaata allanngortinneqarnissaa. Tassanilu pineqarlutik biilinut innaallagiamik ingerlatilinnut, printimik ingerlatilinnut aamma plug-in hybridinut akitsuusersuilernissaq. Aalisarneq pillugu inatsisissap oqallisaasimaqisup ataatsimiititaliarsuarmi suliarineqalernissaa Inuit Ataqatigiinniit Partii Naleqqamiillu taperserneqarpoq. Aalisarneq pillugu inatsisissap ataatsimiititaliarsuarmi suliarineqarnissaa Demokraatinit piumasarineqartoq. Maanna maani inersuarmi illuatungiliuttuulersunit iluarisimaarneqarpoq. Tassa isumaqatigivarput aamma aalisarneq pillugu inatsisissaq annertoorujussuuvoq aningaasaqarneq suliffissaqartitsiniarlugu aamma nunanut allanut niuerneranut annertoorujussuarmik aalajangiisuulluni. Ataatsimiititaliarsualiornissarlu Partii Naleqqamiit Inatsisartullu aalisarnermut ataatsimiititaliaani siulittaasup aamma taperserpaa. Saqqummiunneqartoq Partii Naleqqap tungaaninngaanniit tamakkiisumik taperserparput peqqutigalugu ilaatigut tusarniaanermi suliaqarnermi ilaatigut allat ilanngunneqartariaqartut aamma ilannguteqqinneqarnissaat kissaatiginarmat. Nunatsinnummi aningaasarsiutaasup pingaarnersaata inatsisitigut nutarteriffigineqarnissaata tuaviussaanngitsumik suliarineqarnissaa eqqarsarluarnerussasoq Partii Naleqqamiit oqariartuutigineqarpoq. Nunatsinnut inunnut ataasiakkaanunnaanngitsoq kisianni inuiaqatigiinnut tamanut sunniutissaa annertoorujussuummata taamatut suliamik sukumiisumik peqqissaartumik ingerlattoqarnissaa uagut tungitsinninngaanniit toqqissiallannartorujussuuvoq. Aalisarneq pillugu inatsisissap oqallisigineqarnerani KNAPK-miit ilaatigut oqariartuutigineqarpoq inatsimmik atuutilersitsinerup kingunerisinnaasai iluamik misissorneqaqqaartariaqartut. Taamaattumillu ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsinikkut aalisarnermut attuumassuteqarsinnaasut peqataatinneqarluaqqaarnissaat aalisarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup tulliata erseqqissarpaa. Inatsisartut ataatsimiititaliaani sulinitsinni naalakkersuisullu suleqatigineranni, malugisarput unaavoq siunertalersorpallaarnagu suliaq ingerlanneqarsimavoq, taavalu aamma akulerusimasut naammaginanngitsumik akulerusimatinneqarlutik, taavalu aamma politikkikkut assortuunik suli annertulluni. Qulaaninngaanniit inuit ataasiakkaaginnaat aqutsiunnaarlutik kisianni tamarmik ataatsimut naapeqatigiillutik naaperiaassutigisinnaasaat inissillugit aaqqiisariaqalersoruna. Ataatsimiititaliarsuaq qaqugu kikkunnillu inuttalersorneqassanersoq aamma qaqugu piareereersimassanersoq Naalakkersuisut siulittaasuata tusagassiortunut ippassaq katersortitsinermini erseqqissumik oqaatiginngilaa. Qaqortormiut nuannaarnissaminnut peqqutissaqarluarput. Neriorsuutaajuarsimasormi Qaqortumi suluusalinnut mittarfiliornissaq piviusunngortussanngorpoq. Tassa. Ullumi Qaqortumi aqqusinermi naapitagut nuannaarutissaqarluarput. Pisissaqarluarpunga maani Kujataani mittarfik aamma amigaataaqimmat ukiorpassuarni. Taanna nuannaarpunga suliassaq pimooruppasikkamikku massakkut. Soorunami tusarluarpunga, neriuppunga aamma kiisami suliarineqapallassasoq. Erininarsiinnarnikuuvoq ukiorpakuluugut utaqqisarivarput. Taamanikkut allat mittarfittaartulermatali neriorsornikuugaatigut tullinnguuttugut. Inuiaqataalluunniit pitsaajallasqaaq Qaqortumi maani pisaarniassagatta. Ja, jeg er glad. Jeg er glad på Qaqortoqs vegne. Jeg er glad på Nuannaarpunga Qaqortormiut Kujataamiullu sinnerlugit nuannaarpunga kiisalu innuttaasut inuussutissarsiortullu sinnerlugit nuannaarpunga. Tassami tapertaasissat Demokraatit aamma uani atseeqatigiissaassavagut. Mittarfiliornissarli ukiorpaalunni neriorsuutaareersoq kiisami Inatsisartuni amerlanerussuteqartut atsioqatigiissutigimmassuk massakkut piviusunngussasoq neriuutigineqarpoq. Taanna mittarfik ukiorpassuarni aamma eqqartorneqareernikuugami tassa neriuppunga massakkut tassa uppernarnerussasoq. Uanga tassa eqqarsarnikuuvunga taamaaginnassappat maani Kujataa aamma aallartariaqassuunga. Uninngaannarsinnaannginnatta, ineriartoratta. Taamaakkami neriooqaanga mittarfittaapallassasugut. Uanga atigaarnaviannginnguatsiaraluarpara nammineq kisianni inuiaqatitsinnut atorfissaqartukuluugami. Tikikkusupallalluni ornitamut taava Narsarsuaq unnuiffigissallugu aamma akiinnakusoortarnermik. Jeg synes, det er en moden aftale. Isumaqarpunga isumaqatigiissut eqqarsaatigilluagaasoq politikkerit ajornartooraluarlutik eqqarsaatigilluagaasumik aalajangiussaqartut isumaqarpunga. Angalaniartarpugut. Qaqortumili aqqusinermi naapitagut massakkut neriorsorneqalussinnassanitik neriuutigaat. Qaqortoq nuannareqigakku aamma ilinniarneq maani atorluarusoqigakku aallarusunngeqaanga. Kisianni tassa usoqanngippat ukiuni qaninnerni taava maaniiginnarnavianngilakka. Neriorsuutiminnik immaqa kiisami eqqartitsissapput. Taava taamaanngippat sallutuneqarsinnaaginnalissavarput. Massakkut nerioqaanga ia upperivakka atseereermata aamma. Det kommer til at betyde ufattelig meget, når først vi begynder. Ikke Mittarfissap suliarineqarluni aallartinnera sunniuteqartorujussuussaaq mittarfiup naammassineqarnissaa pivallaanngikkaluarlugu suliarineqartussanngornerinnaali imminermini isumaqassaqaaq. At man tager ansvar på, så at sige. Qaqortumi mittarfissap 2023-mi naammassinissaa naatsorsuutigineqarpoq. Partii Naleqqap naalakkersuisooqatigiinniit aninerata kingorna Inatsisartut siulittaasuat Hans Enoksen Inatsisartut siulittaasuattut tunuarpoq. Naalakkersuisuni ilaasortaasimasup Pele Brobergip Inatsisartuni ilaasortanngoqqinnerani Immanuel Nuku Inatsisartunut aggersarneqarnera unippoq. Taamaalilluni Inatsisartunut ilaasortaajunnaarluni. Taamatullu aamma naalakkersuisuni ilaasortaasimasoq Anton Frederiksen maani takussaajunnaarpoq. Taannami Inatsisartunut qinersisoqarmat Inatsisartuni ilaasortaalinngilaaq sinniisussalli aappaattut inissisimalluni. Siumut sinnerlugu naalakkersuisuni ilaasortaasimasoq Vivian Motzfeldt Inatsisartuni siulittaasutut inissinnerata kingorna Mala Høy Kúko sinniisussat sisamaattut inissisimanermini Inatsisartuni aggersagaasimasoq Inatsisartuni aamma ilaasortaajunnaarpoq. Mala Høy Kúkoli suli neriuutissaqarpoq. Naalakkersuisunut ilaasortat Siumumeersumit Ilaqqissappata Mala Høy Kúko Inatsisartuni ilaasortatut aggersagaaqqissagami. Issittup imartaata qiterpasissuani ukiuni 16-ini tulliuttuni aalisartoqassanngilaq. Tamanna Nunatta Malaat Ilulissani ullumi isumaqatigiissutigivaat. Imartami siornatigut aalisarfiusimanngitsumi aqunneqanngitsumik ingasaasilluni aalisarneq isumaqatigiissuteqarnermi pinaveersaartinneqarpoq. Uani takusinnaavarput aalisarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen nunanik qulinik aamma EU-mik ullumi isumaqatigiissuteqarluni atsiortoq. Naalagaaffimmi aalisartoqarfissuusut qulit kiisalu EU ukiuni arlalinni isumaqatiginiareerlutik Issittup imartaata qiterpasissua pillugu isumaqatigiissuteqarput. Isumaqatigiissuteqartorlu naapertorlugu Issittup imartaata qiterpasissuani ukiuni tulliuttuni 16-ini aalisartoqassanngilaq. Taarsiullugulu isumaqatigiissutigineqarpoq naammattumik ilisimasaqalernissap aamma piujuaannartitsinissamik tunngaveqarluni atuinissamik malittarisassat pisariaqartinneqartut atuutilersinnagit aalisarneq qalasersuup imartaani siornatigut aalisarfigineqarsimanngitsumi ammaanneqassanngitsoq. Tassa una atsioqatigiinneq tassa persuarsiornerpalaartumik ingerlatsivoq taavalu allerneq siulliuvoq. Taava soorunami aamma nunat assigiinngitsut utertussaapput taavalu aamma taassuma malitsinneqarnissaanik kiisalu aamma assigiinngitsunik malitseqartinneqarnissaanik isumaqatigiissutinik aamma malitseqarsinnaanissaanik aamma imaqartussaassalluni. Taamaattumik pisussaaffiliivoq nunanut tamalaanut taakkununnga isumaqatigiittunut nunat aalisartoqarfissuit imaannaanngitsut akornatsinni isumaqatigiissutigivarput taanna suliarissallutigu. Ilisimasat naamalersimappata ukiut 16-inngunngikkaluartut aalisarsinnaanermut isumaqatigiissuteqarsinnaanissartik nunat isumaqatigiissuteqartut ammaffigaat. Tamakkuupput Inatsisartut ukiuata aallartinnerani takutissinnaasagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi takusinnaagakkit. Aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.